Weqafê devera ku li Enqera kafir pişt mabû behsa qecê naniye çê nana bike. Gota bira axivitî. Lê rojkê qirek kirin ku bira wela mala te qira nebû ez ta mehdî hemrê tê dilê min dinyayê sax nebû hemrê min ser ser sihî ket. Ahda Xwedê ya Mesîhî rihê xwe ofra qecê ez û min herdê ya meselê qecê şer darê darê ji binê konê bavê. Bes hingî xerabî dikirin bes ku birakî Siyamedî dihebû zêrker. Got bira wî jî got got Siyamed got ahda Xwedê roja bira de te bibê ku qecê bînê ez ê bes çê ku ji zîr ji zêr sada ji nehçê meqasê xwe de û xine sada ji zêr ez bes ji qecê re çê. Ez birê û gelkî hay jî min Siyamed û rengê diran xwe kar kirin û şevkê xwe binê konê bavê xwe cê çirifand. Şev ji me eşîra bavê xwe ciyamê min da Em ê xecê ji binê kon darê êşûr em ê rakişînin Siyamedê spînin em ê bavê ji xana de serê û em ê Siyamed em ê Siyamed pê re bikin bo ku zavek em ê bizewicînin em ê kêf û eşqekî ji xwe re. Rengê kirin û Siyamed xwe kar kir û tukî ser eşîra bavê xwe cê kir. Heft birayê xecê hebûn, Hesen û Heyder û Qerek Îkram û Mehmûd û Cehfer em nizanim gelek heta hefta û pêr bavê wê pêr Îslam jinê wê çi barûn. Ser merheba tiştên Rabû xecê rakişandin ji binê ên xwe û goşan wan ji xemûra xecê girt û carkê dane ber xwe û vê carê mêrê li qadê vê ji gunê qisiya me çar birayê xecê kuştin û nizam vê ji xêra esmana vê çand û xecê revan anî xana li tenê bûna sultanê xilatê xana li tenê heya xecê û siyamet û qeregê ka her rûniştin her sê rûniştin jina şêr xelas bû. Siyamet û Îslam bira bêje û xwedê min hate perçe merdima tê û xemla bostaniyê ez xwedê. Hêlekê çawa dikin bo xwedê birayê min dest û birayê min bila pêxemberan xwazidana bê herin baberê min xwedê çêkê xweşê. Yaman berê xwe da çar ser xelkê xwe bûn. Yaman ji serê xanê derket gura û ez û xelkê xwe nebirayê heva birayê û hûn rehbeca Rasûla ku ez û zemanê ez mexlûqat de gotinê İlla ki ku însana ku Xwedê xelkê kan jin ye bira û jî bira bira nas yanî Xecê jî xwe xwe Bunlar da xecê xerab dê da û bira xelkê serê قیامت پیدا لنگے خلنگے قرنگے کرانداز کاموں کا رفعی پھر ابھرے خدا۔ û xortê Şikakî ya 200, 300 xortê Şikakî ya rehmet û temam Sûr û Rûm û filanî min filan temam pêlewan carkê şopa Xecê Siyamed û Xeregê Tiran de taqîb kirina hatin binê xana me serê meydan Xeregê Tiran. Xeydê de ya û Xecê ser rûniştiya û Siyamed jî nehat. Siyamed ku Xwedê Xeregê Tiran ku Xwedê hate ser dawa xîret û namûsê Xwedê Xeydê me jî dest bidî mala Beranî bêranî dûrî ye. Siyamet sûrê xwe kişand û kete serê xanê û xortê îşgak ya de hêriş û pêlewan e. Hicûm kirî, hicûm li ser Siyamet kir. Xerekê bi serê xerekê kir. Xerekê tiran kuşt li ser xwe de heta ku heta ku dibê bes heta bêje laşê wî hewt min laşa da xwe. Û wan jî tabî Xerekê tiran kuşt asman û çepê xwe cê kir û birin. Siyamet vegera ji rêya xwe de serê Xwedê çavê Siyamet bi xwe teniya. Vegera asman. Ji ber ferma laşa û lekê xwe yên hevketina heman formê laşa û laşê xwe rengê gera gera ser wan quliban heta cirkê ku muheqeq Xwedê di bin de maya. Ji ser wan dan erdê xwe rengê filanî pil laşa re pişta ew jî hê hê ji rihê qenaxa wê ya Osmanê kirine temam be. Milikî destê xwe pêş da, de bû medalîna çavê hev şêra Gelê canê Îranî bû. Ez can zan qata beremê Fatima والله أدوكة تجي وقت نجي يجي حتى الحمد لله حاضرة وراهو أيضا شكرا كنت غدا تجي وقال خذي حتى تكون إلى النبي بكرة تكون كل ما تحل ونقع في الفاتحة فاتحة حتى كنت النبي مثلا النبي يحل كل إذا جاء خشية بعض خشية إسلام الأسد حديث قسمين في التفاعل بعض خشية وما لذلك في التفاعل ترفهم وكلوان أمشي رابطة الإسلام في جابان جابان قلت حريقات الترتيبة خرجت بما قصة نفسها وخذي خذي رجلي وخاطب هذا وقصة كذا بس بلاغ النظر أنا حتى تمخ عليه حتى كنت في وقلت نقضي الصلاة بوي كده حقيقة عملية رأسي قال ويا دولة باشا خذي باشا وقرب من قلت الجراء فليش بقى بعد صلاة ويا الصيامات دلیر او گامان قدرت دیگه ایواری برای کامران بسری وفات الاسلام وغیرہ وقابلہ بچا نہ بچا دابل ابن مبلا بچا حلفا ملاری ایک خود زانی کرای پیسا رابط کے غدا دعوت داخل ہے دابل مکش بلانتا کافی موجود اور بہت ضرور خود در داخل بتا اجار وزیر خبات علی کرے سپانے چاہے صلاح کی سپانے صلاح کے پتا کہ وہ بجٹ فضل ختم اللہ قیامہ کھاگو کا پتہ ہی جس کو پتہ ہی اچھا بات ہے کہ کے راہ قیامت سے قرآن سے کعبہ بجے کو بچو بجے جی کے قیام کیا کہ ان کا حق قرآن کی جہاد سے سے قرآن اللہ رہا یہ کس حقا تھا بجے کو دونوں کو وہی اللہ اسلام کو قیامت دیے گا اور پھر کے روانے والا باب نہیں انتہائی بھی قیامت تمام کچھ سارے کہ ہوگا دل شعور کی دین فیصلے کرتی کرنے قیامت قیامت شعور دینی ہاں اور یہ بولے کی کو وجود شوقي زندگی کو نہ زاروتی کچر کو پہنچانے تک تسلیات سے جانی پھر آتا ہوا کچھ فرق سارے گرا هو قران ها من قران الله ويجيش حطا مجيب النهار قران قيامت جميع اتحاد ولا هو فرد قيامت کو منافق حيوان کی تونے جو رکھے بربر حضرت کی بھی سبحان خلاص استر نہ نہ کوئی مدینہ کا حرام۔ قیامت دا پشتا برین و خجے نہیں کوئی الشيخ۔ Ya car çavê xwe jê kir. Kete ber perê kîpanê xelatê serê Îzmîr de serê kok deferan jê re noq da. Îro kevan avête bin cengê berê berê beran da herdê. Çû ser berê noqatê têra xwe dilê xist da bavê ji kûnê berê biqelê ji dest bavê ji hinavê dilê xwe ji xecê re bî ji dil êşê. Beranê têgî sibê xwe lê qoma konî pêsîra siyamet ser bi wê qasxarê bû. Di nav jîkê tiştê ku camê re didît li qonaxa xelkê bi wê re. Bi da bimeşê bi da Û berde ji gola behra Wanê here bêjî bi nedî. Sîx dîmenikê nîvê zinarê de bû siyamet Bi sîxê belikê ket, bi sîxê belikê li perî piştayê ket serê cî. Diyana nîvê çîkê belikê reçikîtî çîkê bira û xwecê jî tê. Biranê pevî girma û xwecê jî tê siyamet geriya. Heta ket heta hêza dikê qasî xwecê qîra tê ciyê siyamet û ji kê re bêjê. Hîç yan heman di girê kes dîna deverkê çakê dî dî devera bi gulekî û dî şopa wî li ser beranê pêvî dî ser beranê pêvî rehletînî sî û kevanê siyamet wê diketî bê borî dî dî qeyî tişta wê hat xera dilê wê xweş bû bi bela siyamet. Dest xwe re qatê bin zinarê re meydan bi siyametê sîkê benkê de aliqiya nal nalê wî şoqmanê hesin. Bece xwecê ser û sekînî bi got stran û dil û avê xwe. Ji dilê xwecê eva zê xwe re bêje. Weylal miserê sîpanê çe xilatê şîva guran û hirça wezê. Weylal min sebeba serê hemû sebeba wezê. Weylal min sebeba konê mala bavê xwe weke konê felekê wezê. Weylal min sebeba İslam başê mêra sultan başê mêra zêrê dişiman nîvê sîxê belê dev gazînê kurd gazê wezê. Umri xecet gosya ma dawazım hayran o wazim siresi pane çay xilate kedim gran u gazaya. Midi siresi pane çay xilate havş havş ha havde gulan urhana aveda dare dar mrazaya. U siresi pane çay xilate keme guhem hesira khode hrene şeravi qene tayran u cinawra denge qulindan u qazaya. Ez ê neketima xema konê mala bavê xwe weke konê felekê. Ez neketima xema Hesen û Heyder Mahmûd û Cafer çar biraya. Ez neketima xema Sultan Başê mêra zêrê dişman lîvê sîxê venê vevgazînê kûr bi gazaya. Belê ez devê xemê ketima devê mexûrê heywanê xwe de pîkolê ji min ke siwarê xwe nîvê benikê ji min ke kûkê ez daze demê. Ey lal û felek û dewranê geriyaye ez ê demê. Min îsyamet bagî got xwe cam bide xatira navê xwe bê bes bigrî bi delalî. Me we me sekna raserî nihêsîrê min ê dêra raserî min rezîlî min hevdalî. Wî kilê zimanî ji wa çavê reş û welek meke xalî. Min got belkî dengê sirê sîpanê çiyayê xela dê bibin malxoyê tu bibê kebanî. Ma feleka mal xirab sar dara bû ser me nesekî destê meşkê nan dikirî min ke biraya. Ez zêde ca nizanim qewêtiya gulê ta sor û sosinî wa çavê ta reş û wele ez bikim min kî beşerî vî çiyayê xir û xalî. Ey lal min felek û dewranê geriyaye zêdî. Felek û dewra lê geriyayê wesê. Min dî xecen dosya me doz peyrana wezê serê sîpanê çiyayê xilatê ketin bike biraya. û min dî tav ke baranê girte sîpanê xilatê serî heya binî digiraya. Min dî birê pezê kovî serê sîpanê çiyayê xilatê vekirî diban û çukuraya. Ma xirab o serê sîpanê çiyayê xilatê vezişt me meskenê dizan û gura. Cihê min cem xwe bike jê vê mewra. Min rihê mij baş rihê başê keleşê mêra sultanê textê goniyê siyamedê silîmî jêrê dişmanî lê sîxê berê devgazînê kûr bidazê neçêkira. Eyla min felek û dûra lê giray Li serê sîpanê çiyayê xilatê şîva guran û hirça ez ê dimê. Min dî Siyamed got xeca min gulî soran di min de xatira navê Xwedê bes bêje bibilîna. Wî kilê zimanî ji war çavê reş û belek me weşînaya. Her hevsarê wî heywanî serê wî wir de şifte derdê re bikişînaya. Belkî Rebê alemê bike Xwedê kî herê Xwedî kî xwe ji min çêtir bibîna. Tu jê re welatê bavê xwe kurê bavkî ji min çêtir ji xwe re bibîna. Heke Rebê alemê lewladkî nêrda bi navê wî bike Siyamedê Silîma. Her rojê sê caran bersa hewdê gulan û rihana bihejîne sebr hilana dilê xwe pê bîne demê. Ev Siyame gotiye ke dibêjî nakê têre xwe pana li tirê min bigihîne. Topekî şerîtayê têne xwe re bîne. Were sê heft gunda kezê heft rindan hev bicivîne. Belê çar xortê qewetî ji xortê şikakiya bi xwe re bîne. Belkî xwedên careke saxîtî laşê Siyamedê xwe nîvê sîxê benê derîne. Belê heke dibêjî nake were ra serê min re bisekine meqesê bamê cewa guliyê xwe sor e sosinê bi ser min de biqusîne. Belkî xwedên çar sa heyata dinyayê serê vî çiyayê li ber pozê vî zinarî bêve xeca gulî sor bibixîne demê. Ay gulî sor Wala bada xwedê wezê ji eda reşa êvarî bêjin bimilîne. Êvarî pê de wezê dusman bikin ser va çavê reş û bilek bişidîne. Ez ê xwe bi hawana Siyamedê xwe nîvê sîxê bi vê de bigihînim ez ê. Eylan bi felek û dewranê geriyayê zê. Li mişî va Dirê sîpanê xelat bê ez ê. Eylal mi sebeba sirê mi sebeba wezbûn demê.